okupatsani nkhanizi ndine Florence Banda. Poyamba nayi mitu yake. PAC yadandaulira President Chakwera kuti akonze mavuto azachuma komanso katangale mdziko lino. MRA yati ifufuza kampani za migodi zomwe zikuzembetsa miyala ya mtengo wapatali ponama kuti aukayiyesa. Bwalo layimitsa mlandu wa akuluakulu a chipani cha DPP kufika pa 5 Oktoba ku Blantyre. Bwalo lati Juma anapambana chisankho. Nkhani za masewero, komiti yoyendetsa zokonzekera za masewero a Region 5 yati itulutsa mndandanda wa mabwalo osewera mwezi wa Septemba. Tindizi ndi zina zambiri khalani pomwepo. Bungwe la zipembedzo la Public Affairs Committee lauza mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti achite machawi pokonza ntchito zachuma komanso katangale ndi madandaulo omwe Amalawi ali nawo omwe akhudza chuma cha dziko lino. Mneneri wa bungwe la PAC Clifford Matonga auza Zodiac kuti pa msonkhano wawo omwe anali nawo atsogoleri a mipingowa auza mtsogoleri wa dziko linoyu kuti akuchedwa pokonza mavuto omwe dziko lino likumana nawo ndipo Amalawi akudandaula. Mkulu ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Ashon Kampondeni wati mtsogoleriyu aona nkhani zomwe bungweli lauza mtsogoleriyu. Andrew Fiano walemba ripotili. Mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee Bishop Clifford Matonga wauza Zodiac kuti atsogoleri a zipembedzowa auza mtsogoleri wa dziko lino zomwe Amalawi akufuna atazikonza msanga. Iwo auza mtsogoleri wa dziko linoyu kuti Amalawi akuvutika chifukwa chuma sichikuyenda bwino komanso kuti katangale komanso anthu sali okondwa ndi momwe mtsogoleriyu akusankhira anthu m'maudindo osiyanasiyana. Iwo anati bungwe la PAC likukhulupirira kuti Chakwera akonza mavuto wa msanga. Kukambirana pa mfundo zosiyanasiyana zimene Amalawi kudandaula nazo. Mwachitsanzo nkhani yokhudzana ndi mmene chuma chilili mdziko muno, kukwera kwa zinthu, kuoneka kuti anthu akuvutika kuti akhoza kumagula zinthu zofunikira pa miyoyo yawo. Nkhani ya nkhondo yolimbana ndi katangale madera osiyanasiyana a mdziko muno. Taona anthu akumangidwa komanso madandaulo ndionena kuti kodi anthu amene akamamangidwa ngati zawo zikumapitirira kumabwalo a milandu ndikuonetsetsa kuti nkhani zikumatha. Mkulu ofalitsa nkhani ku nyumba ya boma Ashon Kampondeni ati mtsogoleriyu aoneka mozama zomwe atsogoleriwa amufotokozera. PAC anapereka uphungu kuti ngati Amalawi kunena kuti izizi ndi zina zimene zikuwakhudza. Uphungu omwe tingapereke kwa inu monga mtsogoleri wa dziko pofuna kupanga address izizi ndi anapereka uphungu wawo. President iso anatsanga nazo kuti kufikira mpaka na lero ubale wawo ndi bungwe la PAC ndi wabwino, wopatsana nzeru zofuna kutumikira Amalawi. Aka kanali kachiwiri kuti mtsogoleri wa dziko lino komanso atsogoleri a mipingo akumane kuchokera pomwe mgwirizano wa tonse unayamba kulamulira dziko lino chaka chatha. Bungwe la Malawi Revenue Authority MRA lati lichita kafukufuku pa kampani zina za migodi zomwe zikuzembetsa miyala ya mtengo wapatali ponama kuti aukayiyesa. Mkulu woona za malonda ku bungweli a Stephen Kapoloma auza komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma kuti kampani zina za migodi zimapereka uthenga wonama pa miyala yomwe zikutulutsa kuti akayeze ngati ili ya mtengo wapatali. Ndipo wapampando komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma a Shadrack Namalomba wauza bungwe la MRA kuti lichite kafukufuku yemwe athandize kudziwa zomwe dziko lino lataya kamba ka mchitidwewu. Chimwemwe Padatha walemba ripotili. Bungwe la Malawi Revenue Authority lati layamba kafukufuku wa kampani zochita ntchito za migodi zomwe zimapereka mlingo ochepa wa miyala ya mtengo wapatali yomwe zikutumiza maiko ena kuti akayiunike ngati ili miyala yoyenera. Mkulu woona za maubale ku kampani a Stephen Kapoloma wauza komiti ya nyumbayi kuti bungweli likuphunzitsa ogwira ntchito ake pamomwe angatengere mbali kuthetsa mchitidwe otulutsa mdziko muno miyala ya mtengo yapatali mosavomerezeka. Palidi utambwali pa nkhani ya kutumiza miyala ya mtengo wapatali ya mdziko muno kupita nawo kunja, ndipo ife ngati MRA timaona kuti kampani iyi yatulutsa miyala iyi kunena kuti ndi sample yongoyerekeza kuti mwina ikayezedwe
koma pena tumadabwa sapano sampo yozaza bogi kenakonso sampo ina yozaza kontena ndi padakali panopo tayambano kunena kuti sitimalola masampo chisawa kuti azingotuluka kunja tikupanga audit kufufuza kuti makampani amene amapereka msonkho moyenera kapena ayi ndi zimene tikuchita ndithu ndipo tikukhulupirira kuti onse amene amatulusa miyala yathu ya mtengo wapatali kunja mosasata malamulo akhaulisidwa apereke msonkho woyenera. wapampando wa komiti a Shadrack Namalomba auza bungwe la MRA kuti lichilimike kuonetsetsa kuti zinthu zikuyenda bwino ku nthambi. Namalomba apempha bungwe la MRA kuti lipereke ripoti m'masiku 7 la zomwe bungwe lili kukonza pofuna kupititsa patsogolo nthambi ya zamigodi. Tikunena pano bwezo tumanena kuti MRA akhazikitsa kale ndondomeko yotolera ndalama zimenezi koma kuti sanakhazikitse koma mpaka na pano pakuonetsa kuti sali wokonzeka ndipo tafunsanso kuti chabwino kupita pano palo simuli wokonzeka mukonzeka liti kapena tidikirire January chaka chamawa sanathe kuvomera ndi tikudabwa kuti nthawi zambiri timene timapanga malamulo tapanga lamulo kwapatsa MRA katolereni koma MRA aja sali wokonzeka. Ndine Chimwemwe padatha m'malo mwa Zodiac. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lati chaka chino lifuna ndalama zokwana 17 billion kwacha kuti lidzadzitse nkhokwe zachimanga mdziko lino, koma wapampando wa bungweli a Dennis Kalekeni wati boma pakadali pano silinapereke ndalama iliyonse yogulira chimangachi. Izi zatumphuka pa msonkhano wa atolankhani omwe akuluakulu a bungweli anachititsa lachitatu mu mzinda wa Lilongwe, komwe wapampandoyu anadandaula kuti kulowerera kwa andale mbuyomu kunakhudza ntchito yoyendetsa bungweli. Madalitso Phiri ali ndi nkhani yonse. Wapampando wa bungwe la National Food Reserve Agency NFRA ya Dennis Kalekeni anafotokoza zinthu zingapo zimene akuti anazipeza ngati bodi zimene zakhala zikutsamwitsa ntchito za bungweli. Iyo anati kupatulapo kuti anthu ena amalowerera pa ndale ku bungweli, ena anali mavuto omwe anadza kamba kosayendetsa bwino bungweli. Kuwera kwathu kudzagwira ntchito tinapezana ndi zovuta zambiri. Zina zinazoona kuti management imatha kumagwiritsa ntchito ndalama amene ingafunire pa zinthu zina osati zinthu zimene zamangidwa budget. Management imatha kumabweretsa anthu kuti adzagwire ntchito kunoko ndi kugulanso zina zipangizo mopanda kutsata malamulo. Tinaonanso ndithu kuti bungweli pena pake kumagwiritsa ntchito kumathandiza chipani omapereka ndalama kumeneko kuti zithandize chipanicho. So chimene tachita ndi kuyimitsa zonsezo, kuthetsa zonsezo mkati mwa ndimemo anthu ena ndithu ayimitsidwa ntchito. Ndipo pachimanga chimene bungweli likusunga padakali pano Akalekeni ati padakali pano ali ndi chimanga chokwanira matani 36,000 ndipo pakufunika china chokwanira 117,000 metric tons chimene chifune ndalama zokwanira 17 billion kwacha kuti agule. Akalekeni anafotokozanso kuti vuto lina lakhala kuli kuonongeka kwa zina mwa nkhokwe zake, ndipo anati ali pakalikiliki kokonza nkhokwezi. Ifeyo titabwera taona kuti ndikofunika kuti nkhokwezi tizikonze, ndipo palikale ndalama zokwana 1 billion kwacha zokonzera nkhokwe zimenezi. Tinacho chikhulupiriro chakuti pofika Oktoba nkhokwezi zikhala zitamalizidwa kukonzedwa. Bungwe la NFRA analikhazikitsa mchaka cha 1999 ndipo cholinga chake nkuonetsetsa kuti ku nkhokwe za chimanga cha boma kuli chimanga chokwanira chokuti chingadyetse anthu mdziko lino. Malo mwa Zodiac, ndine Madalitso Phiri. Bwalo lalikulu la milandu ku Lilongwe lati lipitiriza kumva pa 5 Oktoba mlandu okhudza akuluakulu anayi a chipani chotsutsa boma cha DPP omwe anawachotsa mchipanichi chaka chatha kamba kowaganizira kuti amabweretsa mpungwepungwe. Loya wa chipani cha DPP Emmanuel Teu wauza bwalo la milandu kuti sakuona chifukwa chopititsira nkhani khoti popeza odandaulawa anawabwezeretsa mchipani. Anayiwa ndi wachiwiri kwa president wa chipanichi ku chigawo chakumwera akondwa Nankhumwa. Mlembi wamkulu a Geoseda Jeffrey ndi msungichuma a Chape Mhango ndi membala Yusufu Ntenda. Bwera ku koti chifukwa cha milandu ndio funso lati ndiona kuti mlandu wake ndi kuti nanga sampha jana zadandaula kuti adachosedwa mpata nanga abwerera tsono mlandu ndi kuti ngati pali zina zake zosatira kudandaula kwawo ngati abwerera kupateko ndi umwayi wawo tsopano kunena kuti akuluakulu mudatichosamudza madandaula athu tinenawo ndati ndi awa. Ifeyonso ngati akuluakulu so amuchipanichi chifukwa ambiri odandaulawo mudati mwaone
ndi anthu oti kuti ndi akuluakulu anthu olemekezeka mamembala a chipani otsogoleranso chipani. Ndi ife mfundo yathu ndiyonena kuti ngati pali china chilichonse ife mmene tikuonera ngati woyimirira ife mmene tikuonera ngati achipani tikuona ngati kunena kuti uku ndimene akufotokozera a DPP ine ndikuyankhula ngati loya wawo chifukwa zochitika zakuno ndikuchita kutumidwa ndikuwaongoleranso kuti apapa zikhale mwakuti apamwina zitakhala chani zitakhala mwakuti. Ndi mfundo yayikulu yachipani ndiyonena kuti ngati takuyitanani kuti mubwere kupate tsono mukudandaula chani chifukwa nkhani imene mukudandaula ku khoti tathana nayo kale, bwerani ku chipani kuno. Nkhani ina ndiyoti bwanji ataya tikufunabe kuti akhoti abwerembo atigwire dzanja atiuze kunena kuti izi zikachitika mwakuti ife achipani chimene akunena kuti nkhani zonse zimene muli nazo kukhosi constitution ya pate ndi mmene dongosolo limakhalira mupate zonse zikhoza kathera kuti mupate konko. Zili kwa inuyo kuonesa umboni woyenera kunena kuti nkhani ya mtundu wakuti kupate singachitike. Ngati ndithu akhoza kuonesadi kuti pali nkhani zina zoti kupate sizingathe kukambidwa abwere ku khoti atiuze kuti nkhani zake ndiziti. Tidakali ku bwalo la milandu kufunsa mafunso mboni yachiwiri pa mlandu omwe munthu wa bizinesi Samir Karim komanso mmodzi mwa ogwira ntchito ku Ecobank ya Victoria Chanza kuyankha mlandu wa chinyengo komanso kupereka kalata za chinyengo kwa thala chitatu. Awiriwa waganizira kuti anagwiritsa ntchito kalata za chinyengo kupeza ngongole ya 150 million kwacha ku Ecobank mu chaka cha 2015. Mkulu wa boma osenga milandu Dr. Steve Kayuni wati boma libweretsa mboni zina ziwiri pa mlandu. Lero mboni ya boma omwe ndi apolisi amaperekera mboni wawo kumalizitsa kuti chifukwa chimene anthuwa anamangira ndipo chifukwa chimene zimkafufu kwawo anapeza kuti akuyenera kuti awamange anthu amenewa ndipo apereka umboni wawo kuti zikalata zomwe anali nazo zomwe anafufuza iwo kupita ku banki kubwerako ku banki zimasonyeza ndithu kuti umboni wawo umakhudzana ndi anthu amene ali mene. Dzulo abwalo alamula kuti mboni ziwiri zomwe zinalemba zikalata zokhudzana ndi kalembedwe handwriting yochokera polisi amene wabwera adzaperekere umboni ndiponso mboni ina yokhudzana ndi maakaunti a banki imene ichokere ku banki idzaperekere umboni. Ndi mboni zimene ziwena zibwere ndithu ku khoti pa 17 pano kuti idzaperekere umboni. Tikatero basi idzapezeka kuti kwakuta kwangula kamalisi. Ndipo ku Blantyre mboni ya boma yauza khoti kuti kampani ya Eskom inalipira 5.2 billion kwacha ku makampani omwe anapereka katundu kampaniyi mosatsata ndondomeko zoyenera. Ukutu ndi mlandu umene a Jean Mathanga omwe anali wapampando wa bodi ya kampaniyi komanso ena atatu akuwaganizira kuti anaphwanya ndondomeko zogulira katundu. Pakadali pano bwalo lalikulu ku Blantyre lagamula kuti phungu wa dera la Mangochi Monkey Bay Araf Juma anapambana chisankho cha phungu cha chaka cha 2019. Justice Jack River wati palibe umboni woti chisankhochi sichinayende bwino monga mmene a Gerald Kazembe a chipani cha Malawi Congress amanenera. Izi ndi zomwe a Juma akuyankhula. Kuyamba nthawi yowerenga mpaka kumaliza ndikulandira malizatsi onse ama center 22 popanda complaint ina iliyonse yochokera ku chipani china chilichonse. No candidate, no monitor, no agent wa chipani kupanga complaint. Malizatsi kulandira ma center monse. Kungonyamula malizatsi acho kukhala panga tale kutale center wina nkuzindikira kuti watsalira nkuyamba mlandu. Nzodabwisa kwambiri. Mulandu umakhala ndi maroots, mulandu umakhala ndi origin, mulandu umakhala ndi basis. Mulandu ukanaoneka mmalogbook, ma complaint akanaoneka mmene muchi. Kunalibe complaint limodzi. Ineyo ndimaona ngati kuti munthu wina mangodikira kuti akaluza apita ku court, akawina sapita ku court. Sitimapanga choncho. Mulandu uzikhala ndi basis, ndi maroots, ndipo zikhala ndi reported and recorded in my logbooks. My logbook was 22. In 22 centers, no complaint. Kungoyamba mlandu chifukwa choti munthu wakhala namba 2. Ineyo ndimadziwa kuti apa chilungamo palibe. Lero Mulungu watiwonetsera chilungamo chenicheni kuti mulandu umene anaupanga
kuti akapange defend kukhala number 2 kwako kuti mina akhale number 1 kwalephereka chifukwa mafabrications anapangawo anthu amene anagwiritsa ntchito kuti akhale ma witness mmene muchi analephera kuti akupange defend. Tayankhulanso ndi akazembe a MCP. Zomwe zachitika mu kuchititsa manyazi. Jaji wapanga ignore umboni onse, umboni omwe uli ulamulo la dziko lino. Supreme Court, Court inalamula based on momwe chisankho chimene chinaendera based on the same evidence. Okay? Ajaji awa aonesa mangawo. Koma ubwino wake ndikuti koti ya Malawi lonse ndi labwino, koma muli anthu ena omwe amapanga ignore Judge Rundirog wasiyana ndi majaji ake onse. Majaji onse aku Malawi anena kuti lamulo ndi iye wapanga ignore, wapanga malamulo kuchokera pa bench. Koma chomwe ndikufuna ndiawuza anthu aku Monkey Bay kuti kazembe mukumuziwa. Sitina luze lero, tikupanga file appeal, tikumenya nkhondo imeneyi, ndipo chaka chamawa tipita ku parliament. Mukone yankhani pano pa Zodiac ndi zambiri posachedwa pa khalani pomwepo. Good news to those staying in Zomba. The most affordable reliable network access is now available in town. Get your access business number today and enjoy the affordable rates. For more information, call 0212 200 200. Access your world. Malawi Assemblies of God University, a reputable university registered and accredited by Malawi government through the National Council for Higher Education, is pleased to announce its August 2021 intake. Programs offered: Faculty of Commerce, Faculty of Education, and Faculty of Theology. For more information, contact 0884 538 163. Mona Malawi anzanga, nkhondo yogonjetsa COVID-19 ndi ya wina aliyense. Tili limodzi. Ine ndinasankha kulandira katemera wa COVID-19 atangoyamba kuperekedwa. Chifukwa monga namwino, moyo wanga, umoyo wa odwala amene ndimawasamalira, abale anga, ndi dera langa, ndi zinthu zomwe ndimazika pa mtima panga kwambiri. Katemera wa COVID-19 anditeteza ine ndi ena omwe analandira katemerayo ku chiopsezo choti tingadwale mwakayakaya, kugonekedwa mchipatala, kapena kutaya moyo wathu chifukwa cha COVID-19. Kulandira katemerayo kutithandiza kuthana ndi muliri wa COVID-19 limodzi. Ziwani zambiri za katemerayo ndi kupanga chisankho cha nzeru. Sankhani katemera, tetezani tsogolo. Wow, hi Nancy. Wow, how are you? I'm good, and how are you? But how have you managed to, to have this beautiful and well-stocked shop, Nancy? My friend, these things don't come on a silver platter. Tell me about it. You need to invest. I had to grow my money. I grew every single penny that I made out of my monthly savings. You know what? Sometimes you don't just have to use all the money that you get. You really need to make an investment. So, yeah, this is it. Where do I start? I get so little money and I'm thinking that, is it possible to reach this far? My friend, it doesn't mean that you should have all the money in the world. Come on. You can save even the little money that you get each month. There are so many ways of making an investment. Really? Yes. This could be investing in financial assets. You can make a fixed and savings deposits with commercial banks. You can buy an insurance policy. You can invest in treasury bills. You can also invest in physical assets like commodities or property. Make a decision today. Invest your money to accomplish your goals. Munthu mmodzi payekha sangamange mudzi, koma anthu angapo kubwera pamodzi timati uwu nde mudzi. Pamodzi
tili ndi kuthekera kobweretsa chitukuko mdera lathu. Network yathu ya Chimalawi ya TNM yakhala ikuthandiza m'madera ambiri mu njira zosiyanasiyana. Komano pano TNM ikufuna kupitiriza ntchitoyi mogwirizana ndi ife eni ake amudzi. Ndi nkani yabweretsa TNM mudzi wathu. Mukagwiritsa ntchito TNM poimba foni, kutumiza ma SMS, kugwiritsa ntchito internet, kapena kugwiritsa ntchito mpamba, chaka chilichonse TNM idzipereka 1% kapena 1 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe yapanga kuti ithandizire pa chitukuko chomwe anthu akufuna mdera lawo. Tikabwera pamodzi ndi kugwirizana chimodzi, tikhoza kupanga zazikulu m'mudzi wathu. TNM mudzi wathu, umodzi unamanga mtolo. Ndondomeko zidzatsatidwa. takulandiraniso tionenso mitu ya nkhanizi. PAC yadandaulira President Chakwera kuti akonze mavuto achuma komanso katangale m'dziko lino. MRA yati ifufuza kampani za migodi zomwe zikuzembetsa miyala ya mtengo wapatali ponama kuti aukayiyesa. Bwalo lalimitsa mlandu wa akuluakulu a chipani cha DPP kufika pa 5 Okutobala ku Blantyre waola ati achuma anapambana chisankho. Mu nkhani za masewero, komiti yoyendetsa zokonzekera za masewera Region 5 yati itulutsa mndandanda wa mabwalo osewera mwezi wa Septemba. Tipitirire ndi nkhanizi. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maubale a dziko lino ndi maiko ena yapempha akuluakulu ku nthambi yoona zolowa ndi zotuluka mdziko muno kuti alembe mndandanda wa zomwe azikalankhula komiti pomwe akaonekere zokhudza ntchito yoyamba kupereka ziphaso zamakono kwa anthu. Wapampando wa komitiyi Patrick Bandawe wayankhula izi pomwe akuluakulu ku nthambiyi amakaonekera komitiyi pomwe anati anthuwa analephera kuonetsa zolemba zomwe akonza kuti alankhule pomwe amakaonekera komitiyi. Zina zomwe anthuwa amayenera kukambirana ndi zokhudza $19 million yomwe ati nthambi yoona zolowa ndi zotuluka mdziko muno ikuyenera kulipira kampani ya Technobrain. Zokambirana zathu sizinapitirire, tawabweza kuti abwerere akakonzekenso adzati pase mfundo zenizeni zoti komiti ikhutire kuti komiti ikuyimiridwa ndi Amalawi amene ali eni ake ankhani imene tikuyikambani. Nkhani imene ndi yayikulu kwambiri. Kukula koyamba nkonena kuti ikugutsa chuma cha nkhaninkhani cha Malawi, komanso pakuoneka kuti chifukwa choti immigration akulephera kuti awalipira anthu amadapangana contract pakubwera marias woti Amalawi aperekenso. Ndiye ife tikayionetsetsa nkhaniyo ndi imene idaperekedwa contract, komiti siyokhutira chifukwa chake kufunabe kuti amenewa akabwerenso, koma akabwere ndi mfundo zenizeni zothyakuka bwino kuti Amalawi eni ake akhutire. Tidakali ku nyumba ya malamulo, komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za adindo ogwira ntchito mboma yati ilavomereza anthu 80 nomwe anawasankha kukhala akazembe a dziko lino ku maiko ena. Wapampando wa bungweli a Joyce Chitsulo wati ali ndi chikhulupiriro kuti anthuwa agwira ntchito yawo mwaukadaulo. Anthu amene anasankhidwa kuti akayimirire Malawi maiko amene ineyo mukandifunsa komanso ngati komiti ndi anthu oti ali ndi zowayenereza, mukayang'ana maphunziro awo komanso experience imene ali nawo santhu wamba, ndi anthu oti agwira ntchito zikuluzikulu eti ku Malawi kunena maiko akunja, ndi anthu abwinobwino oti mukayang'ana maphunziro ndi experience tili ndi chikhulupiriro kuti akapita kumeneko konse akatikhumudwitsa. Komanso ndifuna ndiyamikire chifukwa mukayang'ana list yonse ya anthu amene akupita amene ifeyo anabwera ku komiti kwathu kuti apita ku embassy. Boma lakwaniritsa zija timanena kuti 40-60 amayi akhaleponso zimene zija ayesesa. Amayi alipo ndithu okwanira. Tithokoze pamene kuti azimayi atiganizira kuti nafenso amayi tikhoza kukhala maambasada kapena kuti makazembe maiko akunja. Koma ndinene pano motsimikiza suti ndi azimayi wamba, ndi azimayi amene ifeyo tinaona ngati komiti kuti ali ndi zowayenereza, ndipo akapita kumenekoko akagwira ntchito yabwino. Mene timawaunikira kapena kuti mene timapanga kafukufuku kodi amene wadasankha anthu oyenera timawafunsa zinthu zina kuti alongosole kuti kodi masomphenya awo ndotani kumbali yokhudzana ndi zamalonda, zokopa alendo, zamaphunziro ndi zina zotero.
kuti akapita kunjako akaonetsetsa bwanji kuti Malawi akupindula koposera amene tikupindulira pano ndi ubale umene komanso akachita zotani. Ndiye aliyense amatuza masomphenya ake. Ifeyo tinakhala okhutitsidwa kuti atati masomphenya amene awakwaniritsa ndi kuti Malawi apindula nawo anthu amene wakupita kwa maiko amene ukatiyimirira. Anthu awawa eti ndi anthu amene ali ndi zowayenereza. Mwina izozo zimachitika zoti anthu akupita ku embassy nkumakangoyenda ngati okaona kunja ngati matourist chifukwa chokuti mwina amakhala kuti asankha kutengera ndale osati kutengera kuti anthu ongoyenera kuti akakuyimirire Malawi kunja. Komano anthu awawa amene atenga pano amene ifeyo anabwera ku komiti kwathu nkwavomereza ndi anthu aja oti simungaganizire kuti angamakapange zimenezo. Zifana anthu oti ena kuti kwadziwa akhala maudindo akuluakulu ena anala judge court si anthu oti munganene kuti angopita makaenda kunja. Munkhani za masewero, komiti yomwe ikuyendetsa zokonzekera za masewero a Region 5 a chaka chamawa yatitulutsa mndandanda wa mabwalo omwe masewero adzachitikire mwezi wa Septemba chaka chino. Bright Kanyama walemba ripoti ili. Dziko lino likuyembekezeka kuchititsa masewero a chaka chamawa a African Union Sports Council a Region 5 mwezi wa Disemba mu mzinda wa Lilongwe. Akuluakulu oyendetsa masewerowa mosogozedwa ndi wapampando wa komiti a Stanley Mutoya ochokera ku Zimbabwe anali mdziko muno sabata ziwiri zapitazo ndipo anayendera ena mwa malo omwe akaganizira kuti azachititse masewerowa ndipo anapereka zina zomwe akuti boma liunikirepo asanalengeze malo omwe azachititsire mpikisanowo. Poyankhula ndi Zodiac lero, Amutoya atiuza kuti komiti ilengeza malo komanso mabwalo omwe azachititse masewerowa mwezi wa mawa, koma anati ena mwa malo omwe anayendera sali bwino ndipo akuyenera kuwakonza. Mwa malo ena omwe anayendera ndi bwalo la Bingu, Sivo, Silva komanso Nankhaka, Don Bosco, Kamuzu Institute for Sports komwe akumangako damu lochitira masewero osambira, komanso Griffin Sayenda Sports Complex yomwe akuyimanga pafupi ndi bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Boma kudzera mu nduna wa zamasewero posachedwapa linati ndilokonzeka kutsatira chilichonse chomwe komiti inganene ati pofuna kuonetsetsa kuti dziko lino likwanitse kuchititsa masewero a chaka chamawa. Masewero a Region 5 achisodzera anawakhazikitsa mu chaka cha 2004 ndipo cholinga chake ati ndikufuna kulimbikitsa osewera achisodzera omwe azayimirire maiko awo mtsogolomo. M'malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Apanso ndipo pantsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. PAC yadandaulira President Chakwera kuti akonze mavuto achuma komanso katangale mdziko lino. MRA yatifufuza kampani za migodi zomwe zikuzembetsa miyala ya mtengo wapatali ponama kuti akayiyesa. Bwalo layimitsa mlandu wa akuluakulu a chipani cha DPP kufika pa 5 Oktoba ndipo ku Blantyre bwalo lati achuma anapambana chisankho. Munkhani za masewero, komiti yoyendetsa zokonzekera za masewero a Region 5 yatitulutsa mndandanda wa mabwalo osewera mwezi wa Septemba. Welinganiza mbiri pa website yathu zodiacmalawi.com. Munali ndine Florence Banda, mwakoma nonse.